Таатта улууһугар икки күннээх үлэ өрөспүүбүлүкэни төрүттэспит саха чулуу уола Былатыан Ойуунускай мэҥэ өйдөбүнньүгэр сүгүрүйүүттэн саҕаланна. Нэһилиэктэр баһылыктарын уонна улуус дьокутааттарын кытта көрсүһүүгэ харыларын ньыппарынан үлэ үөһүгэр сылдьар дьоммутун бэлиэтиир үөрүүлээх түгэн ааны аста. Кэпсэтии сүрүн болҕомтото олохтоох салайыныыга киирээри турар улахан уларыйыыларга туһуланна. Кулун тутургар аатылыллан бүтэрэ буолуо. Бэйэбит хоккомутун оҥоруохтаахпыт, тойдоргун субъекка үрдээбэт полномочия бэрилиннэ. Хайта муниципалитет территориялаах буолуохтааҕый, хайта границалаах буолуохтааҕый, хайта полномочиялардаах буолуохтааҕый, хайта система муниципальнай былаас талыллыахтааҕый, ити бүтүннүүтэ республика сокуонунан быһаарыллыахтаах. Итини тэҥэ ууну хаһааныы, сири оҥоруу уонна нүөлсүтүү, бэйдиэ сылдьарыттары тутан хаайыы, үүтү-эти туттарыы, ходуһа сирдэрин чөлүгэр түһэрии курдук хайа да нэһилиэккэ сытыытык турар кыһалҕалары ырыттылар. Дьохсоҕон баһылыга Петр Захаров Таатта улууһа биир быыбардыыр уокурук буоларын ситиһэргэ диэн этиитин биир санаанан өйөөтүлэр. Хайдах үлэ-хамнас ыытылларын уонна хайдах бара турарын дьон санаата хайдаҕын эмиэ истээрибит хаста нэһилиэктэринэн хаһаайыстыбаларынан сылдьыахтаах. Осы 13 аҥаар миллиард курдук үп-харчы тыа хаһаайыстыбата республика бюджетыттан көрүллүөҕэ. Ону таһынан ити федеральнай бюджеттан барыл оттон билиҥҥи бигэргэммитинэн 2 миллиард курдук ылыахтаахпыт, оннотон табылынан өссө үс кылы тириэрдиэхтээхпит. Чычымах Харбалаах кэнниттэн бөлөх Дьохсоҕоҥҥо сылдьан Победа хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ үлэтин билистэ. Хаһаайыстыбаны сүрбэ сылтан эдэр киһи Максим Саввин сатабыллаахтык салайар. 289 сүөһүнү 434 сылгыны көрөр тэрилтэ быйыл былаанын толорон 848 тонна оту бэлэмнээбит. Мантан сүүстэн тахса тоннатын кырыымчык оттоох дьоҥҥо атыылаабыт. Хаама биһи дохуотунар туохпут бу үүт эт булла дии. Инньэ була үүт туттарыытыгар биһи кубатабытын сүрдэтэр гына былааммыт үрдэтэр гына туруорсабыт. Оннуттан эти батарыыга. Эти батарыыга быйыл субсидия көрүллэн, онтон үрдээн оттон үөрэбит, конечно, эт тутуутугар көтүө субсидия суох этэ. Оны субсидия көрүллүбүтэ үчүгэй. Бүгүн Ил Түмэн дьокутааттара Баайаҕаҕа уонна Уолбаҕа үлэлээтилэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.